Thaisa thuisu kok salai thangana. Yang phaibai de. Thaisa thuisu kok salai ana. Joto bai no kok mas thaisa thuisu mas salai. Yang phaibai de. Gana phaibai de, thaisa thuisu kok salai ana. Kamo ro piece malaya kho na, piece malaya kho. Jang chal kho, piece chal kho. O gana goni bo sam jaga rok mai jani. Malik tong na, kata rok. Mane, mane chwng khai choka chak sijak kha. Wak duk rijak ma hai. Hakchal no wak duk rita. Mane nwng ai tei thaka hwnkhe aro dugo nang sinai ta wak, wak bolong. Hwnkhe chwng khai sara bolong dunia guriwi, hapung hatai kawi, muya phaiwi, thasogwi, rubber bwtwi rawi, mwkhwtwng wngkogwi, kholwi, khalwi okoi, bongno rang puisa tunwi marwi. Hai, hai wng tongya diba? Hwnkhe abo simi ya, onek kisu chini problem tongo. Abo khai cha cha kho. Onek kisu chini problem tongo. Chwng twrwk twrwk jotono bara bai kheno teibo saimano nangnai. Hwnkhe chwng tabuk obo hai khe tongwi wnglai liya. Chwng tabuk safety jaga ma ongkhornai. O hapungo jang babai kaisa, yang babai kaisa, yang babai kaisa hwnkhe lama swnamnani bo budget kwbang nango. Hwnkhe twini bo problem o. Hwnkhe chwng jodi no kaisa hapungo dui tin family rok tongkha, chwla rok jotono wngkha manwi wngkha ajinani thaka ba hugo thaka samung khaina hwnkhe para bwrwi rok simi no. Hwnkhe a jaga o sikok makhok hamya borok joto kisu khai nini nok huk lutpat khai kwlai mano. Hwnkhe protection kwrwi. Hwnkhe chwng kuno protection se kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng tamo khai nangnai, chwng kaisa jaga buthuk pai khlaina nangnai. Kaisa jaga buthuk phaikha hwnkhe a jaga chwng bazar bo khai mano, lama bo kaham twi mano, twi bo kairi mano, hospital bo ton mano, cherong pornani bagwi bo school gana khai mano. Hwnkhe tabuk nongni oro 13ta, o ko, 13ta hapung, 13ta school o khulok manliya. 13ta school khulok de mano maya. He kaisa school khulok kha hwnkhe hapung bai hachal thangbai nai. O hapung ni ulo tei kaisa hapung, o hapung ni ulo tei kaisa hapung. Abo cherai rok thang phai khainani risk. Twi tor phuru gorai jaijor bar ma yang nai, hapung kwsai ma yang nai, bwrwi pregnant hospital thang ma yang nai. Haiya de ba? Yakung baijak bo hospital twlang ma yang nai. Hwnkhe mo abo kunu hal chal kwrwi. Chini 75 bosoro chini borok rok bo jara chongjak rok bo mwtwi brain kwrwi. O jaga it soiling ridi hwnkhe o hapungo ni soiling ridi kha. Nono a hapung ni tikhlai somotol jaga tubui oro bazar sodai swnamwi nok huk kaham khai tangnani kunu bebosta khailiya. A lama bo buphuru ri vote, vote manan gana gana phuru simi se borok a lama ri rio vote manna bagwi. Nono nok ridi hwnkhe nok rinai, ordek bo rang chawi tei ordek bai nok tangnai. A hapungo no. Hwnkhe bo nok ri phuru phano bo lama kinaro phano nok tangri ma khamu. Jodi pata hwnkhe abono jute land khairi mano. Pata to kebon jaga ya, abo nono thwng tongma se. Hwnkhe abono nwng jute land khairi mano, forest jaga abono jute, forest swbai nwng jute khairi mano. Karon nwng se aro public representative hwnkhe to nwng abo mannan kok, tangwi maya tongnai ba. Nini thani aswk kaisa assembly ni phan tongo. Nini thani, nini ugulogo 13-14 hajar borok tongo, nwng abo khaimaya hai ba. Abo to sombhob, democracy bo. Hwnkhe chini borok rok, o bukoni maitwk ni mai, kheto sarkai tamung ba, kheto sogwi mwnam sinai. Maitwk ni mai kumun no kheto sarkai ada achai. Achaiya. Tamane tamba Agartala ni simi se bihiya lubja hamya sitra borok rok no chwng no chong rohoro Tiprasa no naikolna bagwi. Aro nini borok phano wngkha, alada bosongni borok phano wngkha. Hwnkhe a borok chuwak nwngnai, chuwak nwngjagwi uansuknai borok rok. Brain da kam khaiba? Khaiya. Hwnkhe a nini para ni a bo chana nungna bagwi lutpat khaisinai no. Hwnkhe chwng tam tam khaina nangnai. Asol reality o tam ba kheto o ali sar kaisa, ali koboi khaisa, bor khaisa, abono mai ra khaisa, nakna nango. Nagwi nara alada, mai alada, erpore chokna nango. Bukubuk alada, bahan alada. Erpore bono sukna nangnai rwsamo twi. Erpore khe gundak alada, mai, mairum alada. Erpore teisa saina nangnai mai slam alada, mairum alada. Teisa bua kere karangnai, suna nangnai. Sui mai khe to dakaisa bohok chai mano. Tamano chwng tam khaina nangnai. O parani borok rokno no chwng o para naikolnani bagwi chwng ma chongnai. Sabono chongnai? O parani obostano saimannai. O parani borok jotono no bono hamjago. A borok jotono no soman khai nugo. Amtwi borok mokol nuknai borokno chwng bwskango ma tonnai. Hingke amo abo amchaini thaka. Teisa moyalo amtwi mokol nuknai kwbangma wngnai. Teisa borok bai borok aro maichwlam sailai gunai, gundak choklai gunai, aha kaham thangunai, atike chwng saka ma rohornai. Hingke ai khe ulta mangno. Agartala se chong rohorgrao, erpor se nini para phai ang se neta chongjak ai hwnwi. Ano vote dibai di, ano motwi khaijai. O parani chairman ang se, o parani motwi ang se. Hingke amono hamya jinis je a sogwi kheto sok thangbaikha. Mai kumunno sar khe bai kheto sok thangnai. Aro tei kubuni mai tabuk tinin dino ta alada jala kaham bor phano se hamliya jala sok thang sinai. Ang bai kheto kolasa mas ma rokgranai, a kosokno mas ma khibgranai. Hingke tam khaina nangnai chwng chini uansukmano change khaina nangnai. Chwng tini ang Doctor Biswajit phaimo tamo kobor hai ulta pulta sai tongkha o wngkho, hapung rokni ma ongkhor sinai, yangni ma ongkhor sinai thumsa nongni confuse wngano kintu ma khainai. Chwng simi ya chini next generation tei 100, 200, 1000 bosoro chini borok borok thangnai. Bok to phairwk phairwk buthuk kai phaio. Hingke chwng khe buthuk kai tongya, o hapungo lungsa, o hapungo lungsa. Atkasa gari bai phari burung burung tan kwlang hamai mano chwngno. Kun khaimaya. Rubber painai se ayang Atharmurani gotna. Rubber paina hin phaikha hinkhe nogo khe bwrwi masa sujuk kebo kwrwi hinkhe rap khai khitar kwlang haga. Saimaya. Hai hapungo masa mangnai nwng tam khai tongsa. Borok char panch jona phaio mistri rok. Mistri rok, rubber painai rok, amtwi rok. Aboni bagwino chini safety kwrwi kha, security kwrwi kha. Kichu kwrwi kha. Jotono hope line. Tini kaijak khai khwna bui bai kha thang. Lama bo nong ayang musu ola bosor simi phaima se koita kori mori koita se biyang biyang ta abo hope line. Karon bo to hope line. Chana bo hope line, tini tam khaina, khwna tam chanai. Khwna tam khainai. Joto somaj bo hope line. Totally hope line, permanent line kwrwi. Aboni bagwino chwng tak permanent line ma khainai. Permanent line ma khainai. Ani mani babuni bwsa ang ma wngnai. Ani bupha direct wngnai. Ani bupha tongwi uyang kam khai tongkha khe alada borok phai ano pupusino thwimote. Hei, kok khwnaya khe tha tha se riwan blasa. Haiya de ba bui phaikha hwnkhe abo nini bupha bai nwng ma tongnai. Haiya de ba hwnkhe abo bai chini borokno naikolnani bagwi bihikni somosya bwsai saimano. Haiya de ba bwsaini somosya bihik saimano. O parani borokni somosya o parani borok saimano. Bu Agartala chosma tubui tongnai bo ki nong para tam tong ano tini sap sakamo. O yang twi buti khe phaini taphano ang bahai khe saimano tini se tak phaidro biyang ni twi tamo biyang dungur ang saimano he. Hingke a saiman sani no jibon lai thangbai borokni swrwngjani no. Hingke aboni bagwi no o paran borokno sina nangnai, o paran borokno chongna nangnai, aphuru moyal, o moyalni borokno chongna nangnai. Amo hai khe chwng twrwk twrwk khlaina thangna hingke puila swkang chwng system ma khlainai. Twi dulmung, twi dulmung, twi bahai khe duljaknai. Abo khai twi dulnai rok do, a pa dang je sai tongma ta twi dulmung. Tiprasa chwng bahai khe sinijak, chwng tam hwnwi sinijak. Chwngno thansa thansa wngya hino. Thansa bahai khe wngnai ba? Thansa kunu dhormo bai ya. Tabuk nwng ki Christian hwn da sinijak, na Hindu hin sinijak? Bahai khe sinijak nwng? Sala, nwng Christian da hinwi sinijak na Hindu? Na nwng BJP hinwi sinijak na CPM hinwi sinijak? Bo bai sinijak ba nwng? Na Motha, Motha hin da sinijak, na BJP hin sinijak? Amtwi khe kunu thansa wngya, a bung bai thansa wngya. Biswajit hinwi bo sinijak ya. Puila swkang ani sinimung tamo, ang mutwi parani aro o bosongo achaio, ani bukung bara, ani mokol muklele, sak kormo, kokborok sao, ani kanmung kano, ang gudok, muya, amtwi cha bwle, borok chamung chao. Abo se ani sinimung. Hingke chini sinimungno chwng samung khaiya, chwng khe buini sinimung. Mizuni rignai kankha bwrwi rok khaibo heel dress bai naithogo hwnwi. Haiya de ba, chwla rok khaibo biyang bamonsa rok twi biyang wngwi jatara ja ja wnglai tongkha. Bahai khe thansa wngya. O bai thansa wngya. Chamung, nungmung, kanmung, sanskriti. Hingke abono jotono no, abono a power no, a tomung chamung no naithok khai swnamwi sob somoi no basiri tonna jug jug hingke abono twi dulna nango. Rignai sodong yangna nangano rignai kankha hingke, hingke rignai tangnai ma tongnai. Hingke arono chwng baniya ma khai. Ha? Kanmung sodong ya tongno. Muya tang nwng oro joto soro bwchai tongbai kha. Muya phainai kwrwi hingke muya ma phaigonai. ma paisinai, phalsinai, amtwi ta. Hingke aboni bagwino chwng mo joto system, murti nangkha murti, rangchak nangkha rangchak taknai, chini bisingo joto system toiri ma khainai. Abono no totally chini rang puisa orthoniti, financial institution. Obo kwrwi hingke jekunu jati o ha sakani kwmai thango. Hingke aboni bagwi chwng mo ma swnamnai. Mo swnamman pore obono twi chabwi naithok khai twi dulnai. Abono hingke naikol phang hwno, naikol phang mane government. Government mane MLA montri amtwi ya, MDC, EM amtwi ya. Abo khai government no public bai government ni bisingo, "Oi, nwng thangmaliya, ang nini bodla sasok riwano." Aboni bodla nwng bono tax rikha, government hoito kisa mankha nwng bo kisa rikha. Hingke nini rang bai bo mostan khai guri tongkha, bo kam khaiya. Kini kwcharo raibai tha, kam khaiya. Abo khai MLA montri neta. Kintu government khai sabo achugwi nini phantogo, phantogo yong bai tongkha. A phantokno bahai khe phantok bari hamnani. Aro tam bithi rikha hamnani. Abo khai government. Abo khai government. Nini oro phantok bithi rikha hingke nwng abo bola tax ma rohornai. Bo nini oro phaimano mojori ma rohornai. Bujikha da? Nini kheto mai hamya wng tongkha, nini wak wngko bemar wng tongkha, musuk araiya romwi tongkha, tok borwi tongkha. Haiya diba? Abono joto system no naikolna hingke chwng government ma khanai. Government, government of Tiprasa. Tini je government of Bansa. Tini je tongmani government of Bangladesh hinjago. Abo chini bagwi ya. Are, bo bini bwsani chariya kwrwi je non charnane. Bo buini a jagani phaio. Buini hani phai je nini ha o dokhol khai tongo. Ek number nwng asa chinta khai tongo ra de. Nini nogo otit phaise, nini nokno bo dokhol khaisika nwng abo chinta khaigra de. Tangwi nwng nono bo already bwtharsika. Nono bwtharsika, dongso se khaisika nwng a borok, borok teisa bisas khaio haida. Ha? Tabuk nini buphayungno bo tanwi bwtharsika. Teisa nwng ba, nwng bobai bobai yar khao haida. Ha haida abo da. Khana kok ya ble abo. Nge nwng tai bobai bobai government khai tongma. Gabon bai chwng Tiprasa, Tiprasa government ma khlainai, Tiprasa, Tiprasa system alada ma khaknai. Chini chwng phalna, paina nangnai, rubber ma pailainai, rubber ma phallainai, chini no mwkhwtwng ma khailainai. Chwng chini bising no hachal hachal ni baniya rok manwi rok paikari twi chini borok no paikari ma rinai. Niko obo khaina nikai niji ang tam khaina abo ma chesta ma khaina, ang tam khaina muchung ma khaina. Erpore chwng joto yakka bajak ta Tiprasa tam khaina khaiya abo jotono nokha sakani simi rangchak wana watwi wana hinwi chwngno sai tongya diba? Nokha sakani simi no rangchak watwi wanai. Aphuru khe chwng jotono gwnang wngnai, jotono officer wngnai, yakka bak tei chinta khaio. Tini jora teisa Tiprasa rok. Kwpal niji se ma sio, baigo niji se ma sio, baigo hin kun kwrwi. Laibo ang nai naikha, ang baigo, baigo IAS officer bo wngliya, mwtwi bo wngliya, puila sangkhe scientist wngna muchungma, abo bo wngliya. Baigo ye khaikhe se ang poriya makse tongkha. Amoya, nijin baigo, nijin sio. Nijin bohok kwrwi khai kunu dormo kichu pang kwrwi o duniya. Duniya kichu pang kwrwi. Bohok ma pungna nangnai. Ang age atwi no decide khaio. Robbaro girja ma thanai. A robbaro khani ang mai chana bo kwrwi thango. Mai chana bagwi buino kode ma thangranai, mai ma chana bagwi na girja thana. Duita decide ma khaio. Mai chana ma thangrao. Aro girja bason kaham kaham rimano. Abo habya bokhorogo. Bokhorogo habya. Hingkhe abo bai chwng mai chanani bagwi se chwng jotono kisu ma khaya. Hingkhe abo bai chwng tamo khaina nangnai kami kami o. Chwng kami kami ni mai chana hingkhe mai bo jaga thangkhe mai chana abono ma thangnai, ma thangnai belai income ni lama ma naituknai. Rang phainani lama. Rang bo jaga phai, dungur besaro rang thathangno. Dungur besaro rang thathangno. Rang biyang twi lai, lama twi rang laio. Rang hingkhe lama. Lama mane abo rang. Bujikha da? Hingkhe abo bai chwng lama kinaro ma phaio, rang no romnani bagwi. Rang kopromnani bagwi lama kinaro ma phainai. Hingkhe chwng jotono thumjakhai, mo nini jaga ya, mo ani jaga, mo nini jaga hinya karwi. Jotono soman khai jaga baknai. Tak nini 10 kani lama kinaro kwlai tongkha. Nokni khe joto dungur besero. Khe tabo lama kinaro phaina hinkhe bini jaga hinwi phaimaya wng thangnai. Hinkhe bobo saichung, nwngbo saichung, bobo saichung. Tei develop wnglai liya. Hinkhe aro chwng tam khainai, jotono no lama kinaro bina 20 kani jaga ono twi ri phainai. Erpore bini biskani minus, bo ta biskani tam khainai ba, dukan to tangbai bole bo nok huk dukan tangwi je bara no se chwng nanai. Bad baki bo bagan khainai khai ki uglok phan kunu ya problem kwrwi bole. Uglok no bono tei biskani abo bola chwng riri wanta. Bujikha da? Amtwi khe chwng settlement ma khlai khe. Ar forest jaga hinkhe to problem no kwrwi, chwng aro first tha salainai. Hingke chwng kok salaijak tongo Omorpur gana, tei 4 kilometer chalphung. Chwng ayang babai highway o thanani kaisa plan khai tongo, nogo borokno jotono twlangwi. Aron simi lama kaisa sida khai chwng thunai o jaga o. Oron simi Tiprasa rok chini borok rok jan jan bagano hapnani bagwi. Yang ani bagan, nini bagan, yang bagan hinwi oron simi dur dok thumwi. Seat rok para o nok rok swbaina nangya, o nogo seat wngnai. Chwng jotono thansa wngkhai sak khoknai ba chini rubber kebo khoknai kwrwi. Chwng pura awareness khai chini borokno lama tubnai. Hingke atwi khe jan jan bagan khlai o koi, seat rok swnamwi lama twlangwi phallai mano. Hingke lama no nong nok, o hingke chwng bagan khaina bagwi simi se phainai, hingke abo lama swnamnai chwng. Hingke aro khai nongno school, cherai rok pornani bagwi hospital, erpore twi, current, joto permanent, bihik bwsa joto permanent wng sinai aphuru khai. Nini bihik bwsa bo tei bui bai kharmaliya. Are nwng huk khaina thangsa nini tei masa, nini aro phai tong phai bwlwi, nwng aro bihik no saijung kwlang hwnkhe nwng le hopung hopung ayango. Hingke chwng aphuru khai chwng aro se income khai tongo, aro no nini nok huk, nini gana o kebo nono buna phaikha hingke nini gana poribar tongo. Nini kaka mama tongo, ba nini jaiti gusti tongo, ba nini sinijak borok tongo, kebo nono bui togwi phai manlini. Hingke nwng tini oro duita family je hingke pas soi jona gari twi phaio, nini sotro hingke ba horo dungor besa twi phai swprak tolwi kwlang kha hai o ah jaga o nini Sabroom ni gotna ta. Hai paran borok sai simi o hapung ni sopai maliya. Hachal khus khna holiya, hu sare hu himpa khna liya. Hingke omo hai khe chini life protection kwrwi. Safety kwrwi mo tini nukmani nongo bo. Unu digi phano norok tabuk haino rangchak watwi waman hinwi bwkhano methap lai tongo tini. Tipraland, Greater Land mankha hingke to chwng jotono gwnang chai thangmanai, officer chai thangmanai, rang bosta bosta phainai abo ekta emang ta. Kichu ya abo. Nini o tam para mo tam para? Gondori. Ha? Gondori. Gondorai ki, Gondori ki oro de na Delhi o? Oro hingke nono to Delhi hin sablasa. Delhi thangwi sana nango ka. Delhi thangwi sana nango ka ba Delhi se bla bo oro ya ble Gondorai oro, oro ya. Ang to oro hin saimiya. Delhi se thangna abo mwnwi ano aroni secretary kotor kotor officer rok. Central montri bo to kaham ya bwle, bo to tini desh sadin khainai nongkhor ya. Rang, rang chanan bagwi se ongkhoro. Hingke nini borok sa aro kwlai tongwi. Bo bai bui rohor kha hingke nono bad baki borok no thokai sibai khe damsa. Tam tong ba chwng milijak. Delhi se thangjak chini to, Gondorai se Delhi thang. Oro se o hapung joto khali tongo, mono se ang rangchak swnam maya kho, abar Delhi. Abar nwng ko Udaipur dokhol khainani, Bwrwi Matabari dokhol khainani. Mono joto chwng highway capture khlai, joto system khe chwngno o wak duk rimani abo sokok bai khe se. Karon nwng aro Tiprasa bai Tiprasa malainai hwnkhe oro kasujak. Udaipur ma bargunai kho. Tabuk khe Labasori sin wansa phaikha na, phaikha Labasori tong wansa. Labasori bazar ai ko a chomoni, chomoni, chomoni khe nono tokthana butharna. Are kisa sa borok hai phano duk blei, duk mwswsa khaino nwng thwiyo. Ayang tisi ma lai sinai no. Chakjak. Gabon bagwi no. Chwng biyang tei loknani. Simna bai nong ayang ni Gondorai ni borok malai maliya. Ha? O Kanchanpur bai, Kanchanpur ni Tiprasa rok bai chini ayang ni sodor ni Tiprasa rok malai maliya. Koita lahar ma bar, koita somudro. Kanchanpur wansa bwlwng mane somudro ble. Abo bar phai gudi teisa monu, monu kisa hai phano bukhugo bwlai. Nwng ayang tei sima thango kha. Di aboni bagwi no chwng mo dukni ma katinai. Chwng dukni katina hinkhe chini chwng lama ma swnamnai. Ayang ai hakchen tei thaliya. Hapung halapno baklaiwi chwng bai chwng mar juk mar lai sinai lai sulainani. Ayang tei lailiya ta. Aboni bagwi chini chwng pai nangnai, chini chwng phala nangnai. Bongni oro thangwi thingklai tongna nangya jat. Ang 25 bosor jora tei kunu wansan dukan ang mang paiya. Gari le ma kao. Chini borokni bagwi gari kwrwi ba. Ang niji bo gari sob somoi pai tonmaya, waisa tongo, waisa twlangjago, waisa tongo. Hingke gari bara rok ma naharo, thok rok ma dao. Hingke manwi le 25 bosor pai. Wanjwi dukan. Norok to ma paio. Norok ta system khaimaya kho ang khai. Ang sudu ang painani baklok khe tini sara Tripura 25 ta bazar wngkha. 22 ta tak tei tinta ang tak se muitu mano. Aitorma hinwi buphuru phari khe Aitorma tak phone khai saimano Aitorma bazar ang usang khulokmani pogwi thangkha. Hwnkhe 25 ta bazar wngkha. Hwnkhe abo haino chwng chini system chwng ma khlainai. Government no Tiprasa chwng ma khlainai. Tiprasa bwswk bang, sabo kana bigra, sabo machaya manwngya, sabo bwswk porijak tong, sabo bekar tong, sabo bwrwi randi kwlai tongkha, pusinai kwrwi, sabo yathai koso, sabo bata maya, joto chwng abono survey khlaiwi masa, masa, masa khai Tiprasa rokno mati khlainai. Hai khe chwng wngla. Wngko, wngko, mane wngko rok hai, wngko tam se kamung, tam manwi tongo abo, wngko hugo phai khe hwnkhe abo aphuru chethro, chamale bwswk cha mai, chethro ta, mukhra hai, abo khai political party rok sai. Borok to nono mwtwi khe bujokna nangya, o hapungni nok oro phaidi hwnna nangya, bo vote ma khe paio, nwng ba vote ba hapungo tongtwi khe riman ble. Nok ma khai nono latrine dikhai, latrine kosor riwana bo bolongo khibano hinwi sawan nono. Bolongo jengkhai. Aswk khe nwng bo sodo 3 lakh thamri rikhe nwng khe. Kumut kaisa wngkha bla ba wngkha aro 20,000 paisa. Hwnkhe aboni bagwino aswk nong sitong norok tei waisa ano ringdi phainai. Masa masa khe 15 lokho ni oro, ekbar bai bujok maya, tin char bar thana nangnai, 4 15 60 lokho borok ni oro ang thana hwnkhe 60 lokho din hwnkhe ang 300 bosor basina nango. Hwnkhe aboni bagwi dol kisa kuthumwi ma khananai, bar bar ang bo phaimano jat. Jemon 2000 borok, 1000 borok, aro char bar phaibo kun loss kwrwi, 10 bar phaibo kun loss kwrwi. Hwnkhe ekbar bai do bujiya. Hwnkhe teisa mobile o mokol naisik abo bujiya. Yang mami song tongan, mayo phai tongan, bazar phai tongan, bwsa disturb phaiyan, buin phone phaiyan, hwnkhe abo YouTube o buji maya. Bujikha da? Je bujinai kisa bujikha, hwnkhe phone khaikha da bo. Sir kisa phaigra di. Bad baki borok to bujiya bwle. He diba, ma raina nangnai. O borok kaham de wngkha, sikok de wngkha, makhok de wngkha, nukna nangnai bwle. He diba, bui bwkhanai kolok hinwi mo tam sikok hai. Gunda. Onek kisu. Hwnkhe abo bagwi borok original nukha hwnkhe se borok bisas khai. Hwnkhe original nukna nangnai bwle. Ang chehara no. He diba, hwnkhe aswk nong sitong nongno jotono hor kaham. Ani tabuk bukhuk songno je oro tini phaisuk bai khe norok belai tongthokha. Norok abono step nadi chwng tam khaina norok uansukdi. Ang bo to uansugo, uansuk phano norokno lor rimai hwnkhe ang tam khaina sa. Oro oro sei tuna hwnkhe to borok kwthang twimaya bwle himri ma tunai bwle buphang hwnkhe se oro kairi phainani. Nwng los lori ang. Nwng usang masa Bangalore mami songma jaga kam khai tongwi ta. Kabo sir, ang 6 mas ni kaijakmani sir, ano bachiri di hinwi ano phone khaimang khaimang 4-5 ghonta phone khai. Bui call maya khai joli jak laio. Sab bai kok saka, bo bwrwi bai kok saka je hino. Amtwi khai, ya kha borok kabo. Tamo kha bo sir, ang kaijakma kwtal. Hwnkhe bihik, bihik bo thik mote tongo. Bwrwi borok ba nono oro bwtwi khe kwlang kha, hwnkhe borok kwthang oro tongno ba debra yagra lori sinai bwle, hwnkhe bini tension thangwi ta Bangalore o. Debra yagra lori khe tension ta, mai se miyang thang po. Yang phone rok busy ma khai mai se miya. Mai laiya, karon oro no chakri risiri hinwi flight ticket tanwi ma rok ang bono phai pai kha. Tabuk, hwnkhe bono ang logi twi samung rok khlai ri tono. Omo hai buji kha. Hwnkhe aboni bagwi ang lorino nai phano nwng lorino nangan bwle. Ya twi ta. Hwnkhe aswk no wngthok. Jotono khulumkha. Nono khulumkha. Khulumbai kha. Kisa saphano bude buji bai khana. Kisa se bujiya hwnkhe to belai dukho. So ekbar bai to bujina kok ya. Se bar bar khaina nangnai. Hwnkhe bwrwi rok khai tamo aswk ukulok o bwrwi rok. Bwrwi rok ukulok khai ya. Lipstick paina kisa rang tongkhe bwsa rok bo tension wngjago. Bwsa bo tin da sa nan bihik lipstick da pai rwnani. Tension wng le, hwnkhe abo bai niji bo kisa misa income khai kha hwnkhe bwsai rokno sana nangliya. Aram ta, hwnkhe a bebosta chwng ma khailainai. Hingke nono teisa phaikha hingke nono tat committee khade bujikha. Suru tat ja bwrwi mwkhwtwng phalnai committee rok khade ang lun nai. Auto chalnai na bwrwi auto chalnai to. Auto to rinai no auto ri tongo. 2500, age 1000 rinai hinman tak 2500 auto ri sinai. Kulok ya. Hambai do. Khulumkha. Thik ase. Thaka ko, khulumkha. Teisa ma phailaini ta? Teisa phailaini. Teisa phailaini. Kono rokom cholilai, mairum dugan kaisa cholilai ma. System ta alada. Buijini? Chalo. Love story. Gari ekটু side করে দাও। Chini borok mang karo ba. Hingke dugan. Dugan rok chini borok mang. Hingke aro teibo bazar kotor khaimani ba sa. Norok aro nongma aro dugan rok rikha hingke khaina da. Khaima bo khaiya to rok. Jaga to tong emne dugan nan moto. Age bazar side khlaijak tongo, kuwak paiya. Ni ate ya kuwak pai tong. Yang side o khali rok de tong kho, yang bazar ni, yang baba. Tongo, tongo. Aro tak thangwi nai thangna. Abo khali besi bang ya. Sir, nwng oro kha nang kela khaima go. Oro buthugo. Bo jaga. Oro buthugo pa. Oro ya, buthugo, buthugo khainan kok ya, borok bang na na. Bazar, bazar khaikhe singnai, bazar u last khaikhe singnai. U paka ba. Oro le jaga kwrwi ba. Mane, paka ba kuwak jak mano tokhok ma kibine he. Abo ya. Ba buini agi khaijak. Bebosta khainai. Tongbai nai ble sa. Abo bebosta khainai, gana guni jaga tong kha hingkai. Aro lama kinaro nan kok gel de. Abono tei wari sinai. Sir, chwng dugan rokni bagwi aswk kok saya, twi ni bagwi chwng twi bai lama ni bagwi. Twi nogo bo bwswk poribar tong yango? Aro chwng 13 poribar tongo. 13 poribar. Mon lama. Mon lama. Oro ni ursa si pura da bo si. Thang ha. Twi. Ada ma da khe thang bai. Nai da. Party hoite maya. Musuman bag ba, basing de. Tomar thongtang. Tomar thongtang, sui chanai. Sui chanai. Sui chanai, sui chanai. Gari hapma lama. Borok bo tangnai rok bo. Mai thang pai bela. Mano, ekbare baje to sai to. Ka thang kiro laila hangkhe. Motor twi hima se. Mo khurmani tamo kha? Hasing ma, hasing phaila ha. Tamo kha mo khurmani? Omo twi si, omo rang maya hi borong khuriya khe thang pai ha. Bwswk balok kha? Sorkarni hoite rang maya phu hinta. Bwswk balok kha? Sata kaisa rok wngnai kha. Sata kaisa ya. Sata kaisa kanai ha, mas kanai. O, mas kanai ha phu borong. Twi do mannai bole na, obo just kisa bathagwi tongkha aswk sile na. Boro twi mala ha hi sabo. Abo rang. Obo do complete wngna jeska phano wng sinai bole na, waisa sanction wngjak ba. Apto to o kisa bathak tongra khata na. Ang nini twi phone kok sawan do. Tam bumo? O parani na bole. Nono call khaikhe nwng paran borok ni khobor rok swngkhe mannai. O Bablu no si number ta di. Bablu no si rodi. Dara no roi rwsika. Dara ni. Bono, bono na di sa. Chwla ba bo sakmani. Bo chwla no chwla di. 6009. Tabuk khe boro nwng tonglai? Chwng sungrung yang twi khok nung ma tonglai. Sungrung mane? Sungrung mane uthungma lungba, u hante kolo kolo apik chwng ma thang ta, hingke somoi ba nwng ya ma tonglai jago, hingke ba somoi ba ma nwng lai khai. Obo ba norok no ta kheno kwchal ma u haya ma. Obo supply ekdom kotorma kaima si na. Supply kotor. Kotor ya, o kotor ya. Hai, o motor jat se. Sorkar o kai rw ba? DWS department. Sorkarni phai phu. Hingke borok o kainai rok bo rang maliya hingke ba thang pailai laha. Koi din tong kha bro o jaga? Borok tongmani duknai hana. Tong phaimani. 10-15 din bara. 10-15 din. 10-15 din. Teisa si lainai ta. Borokni malik rang rw heni chwng o dara ma chalok ma tongkha kisa misa ba. Rang si rohoya borokni manager si maya phu. Hingke haikhe borok thang pailai laha ta rang maya. Contractor bung tamo? Chwng le bon bung le maya obo siya. Bo para ni khobjago bo? Amo de Mohorani Wamlwi. Wamlwi le na. O Salka kami. Salka kami. Koi din romwi obo bondo wng tong samung? Omo bondo wng ha, ni 20 mas rok kasi kasa ni hina bondo. O festival rok ni hinwi da bondo na rest ri rikha tam bo mahai? Rest rwya. Borong borong rang maya sak phaiya hi borong borong thang pai. Kebno sai de klang oro rang rwya, samung tangnai ro rang rwya, aboni bagwi chwng thango hwnwi. O machine la branda. Bro manwi khe twlang ya khuna. Rang mankhe phainai bo, rang maya khe phaiya. Thangja phano kunu se patta kwrwi hwnkhe jana wi chwng tam khainai sa. Chini o twi kairimani tam bagwi kok khaikha hwnwi phano swngya ko. Ang to swk nok rogo bo kaham khe tongya bangwi twi sanrok laisama bagwi jora manya ta aro phainani. Param bung tamo kamo? Wamlwi. Wamlwi. Maharani gana to na? Maharani, under Maharani si. Love story, bazar gana. Love story, bazar gana. Chwng khe Salka hwnjak kha. Bwswk family tongo ro? Oto 13 poribar. Chini kami ta bisingo, haiphano chwng khe jaga no rephai phaikha. Ba sal hwnkhe kuar rogo thangwi phunukma kha ta. Ba, abo chwng nai tongo, already sorkar kai tongo, nai tongo. Tabuk norok ta dok kwrwi de, norok ri taknai rok kwrwi. Tongbo taknai rok, bachai torok tangbai, dara torok takbai go, bachai torok bo takbai go. Nini dara bo tago. Ang le tang. Nini dara tago, nini dara tago. Nini bo tongo, takna kwrwi. Abo belai kaham kok bo. Abo Isorni hamari. Ei, bong number na rwdi. Ei, ya, teisa bong no jano. Borok te tang. Hello.